Ахәылбыҽха асааҭ 8 ирхысхьеит, амшын аԥшаҳәаҿы аусура еилашуеит, атехника ахаҳәса амашьына дуқәа ирықәнаԥсоит. Аргылаҩцәа хәҭа-хәҭала рҽеихшаны аусура иаҿуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Константин Ҭарба иҳәоит, ишахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгаразы амшцәгьақәа рԥырхагахеит, аха иахьа аҭагылазаашьа даҽакуп. Аԥшаҳәа ахәҭақәа зегьы рҿы аусура еилашуеит, иҳәоит Ҭарба. Аҟәа ақалақь аԥшаҳәаҿы ицоит аусурақәа иаҳзааз аргылаҩцәа иахьа хәлаанӡа досу иус даҿуп, алашара иаҿу алашара дырҿуп, егьирахь абетон ҭазыртәо абетон ҭаиртәоит, агранит ықәызҵо агранит ықәиҵоит, ахаҳә ықәызҵо ахаҳә ықәиҵоит. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа егьирахь ишоуп аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала, абра ҳахьгылоу иаҿуп Республика Татарстан, егьирахь Республика Башкириа, Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза, аԥсуаа бизнесменцәа, уи урҭ иҟарҵоит аҭоурыхтә хәҭа. Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра зҭаауа ҭыԥуп, жәынгьы-ҿангьы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхацыркха, насгьы уи анадхала, ауааԥсыра рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа цәырҵит, аха иахьа ари аус зегьы иргәаԥхоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ. Иҵәаху акоммуникациақәа зегь ҟаҵаны иалгахьеит, иахьа абетон ҭарҭәаны иалгахьеит, абра абрусчатка ақәҵара иаҿуп, агранит еиҳараӡак иқәырҵахьеит, излазбо ала, ахыркәшарахь ихараӡам аус. Абыржәы амшгьы аныбзиахаз, хәыҷы-хәыҷла рус анагӡарахь ишнеиуа, зегьы ргәаԥхоит, ианиасуа досу ҭабуп рарҳәоит аусзуҩцәа, иааз абра арҭ аргылаҩцәа даара ргәы ҟаҵаны иҟоуп. Аусура ашьҭахь ршьапы ааиҵырхырц азы ақалақь ауааԥсыра бжеиҳан амшын аԥшаҳәахьоуп иахьцәырҵуа. Аиҳәшьцәа Самсаниаа ирҳәоит рыбла иабо гәахәара дула ишрыдыркыло. Есыҽны аԥшаҳәа ахаҿра аҽаԥсахуеит, уи уамеигәырӷьар залшом, аха ҳара ҳхаҭақәагьы уи аџьабаа пату ақәҵаны ҳазнеироуп, рҳәон дара. Даараӡа ҳаигәырӷьоит, изҿу Ҳаԥсны ԥшӡа Анцәа ирыԥшӡалааит есымша. Аҿар анааилак абас ауп аус шыҟало, аиҳаб дуӡӡа, аиҳаб бзиа дҳамоуп, Бадра Зураб-иԥа, абри иара ибзоуроуп зегьы. Аҳҭнықалақь администрациа иахагылоу аҷкәын бзиа дҳамоуп, Ҭемур Агрба, абарҭ ирыбзоуроуп зегьы. Ҳагәырӷьоит, ҳагәырӷьара аҳәаа амаӡамкәаноуп ҳшыҟоу, ишаҿу, аха ҳаргьы хәыҷык пату ақәаҳҵарами, ахәыҷқәа рыман макьана ҿыц аҟаҵара иаҿуп, абри алашарақәа ақәдыргылеит, џьара-џьара иҟарҵахьеит, авазонқәа ақәдыргылахьеит. Иҟоуп аҭыԥқәа, албаарҭақәа аҭан иахьыҟоу, убрантә илыбаат, ԥхынуп, иқәлаат, иԥшаат, макьана имбаӡац. Хәҭа-хәҭала иаҿуп аҟаҵара, иԥшӡаӡа. Аҽаԥсахит даараӡа, даараӡа иԥшӡаны иҟарҵеит, ҳаигәырӷьоит, амшын ахь ацәырҵра иаҳа-иаҳа иаҳгәаԥхо убас ҳҟалеит. Даара ҳгәырӷьаны ҳцәырҵуеит. Иаҳбоит ицқьаӡа, агәалаҟазаара дуӡӡа ҳанаҭоит. Аргылаҩцәа ракәзар, ирҳәон русураҿы аԥынгыла шрымам, аусурақәа рхыркәшаразы ирзаԥҵәоу аамҭа рыҽҭарыгӡоит. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.